Moi rostomili, witam was wszystkich pięknie. Dzisiaj wam wyrządzę pogodkę o chłopskim wajcu. Ta pogodka będzie kapkę srandowno, ale kapkę smutno. A każdy se już to rozwoży podle siebie, jako ona je. Bywał w jednej dziedzinie, na cieszyńskiej ziemi, jeden synek, który miał na miano Junek, a jako miał na nazwisko, a z której był dziedziny, to wam nie śmiem napisać, ani życ, bo bez mala mamy to pieruński rodo. To było 25 roków temu, kiedy jeszcze chłopcy szli na asynt, a musieli służyć we wojsku, musieli swoi wysłużyć. Junek też poszł, a wciepali go do tych wojoków, którzy muszą skontrolować, jeśli na ceście, co nią idzie armia, nie ma żadnych min, a wszystkiego, co poradzi, wystrzelić, że nie ma tam żadnych bomb. Jonek takowną minę, takowną bombę naszą, ale ona mu utargała wajca, bo jego kamraci wojocy coś ich szpatnie zrobili, bo bez mala nie posłuchali porucznika. Jednako jedno wajco się podarzyło nujść, tuż chnet Junka przewiózli do szpitala, a to jedno wajco mu przyszyli. Synek się wrócił z patki do chałupy na dziedzinę, ale ludzie już chnet się dozwiedzieli, że ma iny jedno wajco, a to iny z tego, że jego ciotka Mania to była klebetnica numer 1, a wszystko co wiedziała, to musiała żyć kumusikej dali. Mani to prawiła Junkowa potka Zofia, też klebetnica, tuż potem długi czas Junek z nią nie rządził, bo był na nią nasmolony. Synek jednako na muzyki chodził, z kamratami na piwo do aryndy też oto rozzaczas zaszł. Furt się mu zdało, że gdosik się z niego robi błozna, a to było z tego, że mo jedno wajco. Roz się tak stało, że pod chałupę, co w niej bywał Junek, przyjechało auto, co z niego wylazło 2 wojoków. Zaklupali na dwierze, a chcieli rządzić z kapralem takim a takim, bo chłapiec się takownego stopnia dosłużył. Jonek wylos z chałupy, a co się okazało, że ci wojocy mu przynieśli order od samego ministra, a rzekli mu, że kieby ni ta bomba, co mu utargała wajco, to by inksi poszli do pola, a pierun wie, co by im utargało, a jeśli by byli żywi, bo to był jakiś grunt z minami z wojny, co ich Niemcy tutaj nie hali. Jonek był rod jak fazol. Order se wraził do Olmaryje, a chnet poszł z kamratami na muzykę. Już w ten czas miał respekt na muzyce, bo jego ciotka Mania, ta klebetnica, wszystko rzekła wszystkim klebetnicom, które bywały na dziedzinie. No a to jeśli było tak, że jak jedna klebetnica coś rzekła drugi, to było jak radio Wolna Europa. Jonek na muzyce poszł ku Halinie, kiedy się mu fest podobała, jeszcze we szkole, pozwertali na jednej muzyce, na drugiej, jeszcze na paru muzykach, a Jonek zaczął z nim mówić, a potem się galanić. Tatom od Haliny się jednak ten galan nie podobał, bo oni wiedzieli, że on ma jedno wajco, a furt szpekulowali, jeśli będzie mógł dziecka robić. Ale smowy były, wiesieli było, po wiesielu do roka się urodziło jedno dziecko, a za 2 roki drugi. Tuż Jonkowe wajco funguje. Chwała Bogu. Synek jeszcze przed wiesielim zaczął chledać roboty, a naszł ją u kamrata, co stawio chałupy, a płaci za to szumne pieniądze. Robił tam aj jeden Jonków kamrat, z którym się znał od oto takiego małego. Jonek, kiedy pierwszy raz przyszedł do roboty, to Michał, ten jego kamrat, mu gant słusznie prawi. Posłuchaj Jonek, dycki niż się chycymy roboty, to 2 godziny pijemy kawę, a szkrobiemy się po wajcach. Ale ty możesz przyjść o godzinę nie skorzy, bo masz jedno wajco. Rostomili, sranda było to kapkę srandowne, kapkę smutne. Jonek z tego, że miał jedno wajco, to nie musiał 2 godziny się szkrobać, godzinę, niż poszło do roboty. Jak się komu podobała ta pogodka, to moi drzistani, to dajcie mi palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Miejcie się fajnie, przyjdę zaś, a zaś wam cosik po fulum.
Miejcie się dobrze.